Televidente, bon bini na otro programa di Time Out. Awe den Time Out nos tin hunto cu nos, nos amigo Glennon Ates, cu kende nos ta bay combersa awe den e programa di Time Out. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina ki ora nos bin bek, nos ta combersando cu meneer Glennon Ates. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Glennon Aids di Sports for You. Glennon, bon tardi. Bon tardi, Claret. Tende, Glennon, nos a kombersá poko dia ei, bo di, Claret, mi ta por bin ku tres òf kuater evento, pero bo a bin ku seis, hermano. Konta nos, kon esaki a bai? Wèl, riba papel eigenlijk mi ta tin mas ku seis, mi ta tin un dies nei. Tin ta diesun evento planeá òf ku lo ta posibel òf ku lo nos kier realisá òf ami personalmente anto. I nos a sinta den bestuur anto eri nos a disidí riba e seisnan aki, kual tres di nan ta manera un evento combo, kual ta e Super Kids i ya esaki en konekshon selebrando di dies aña di Sports for You anto Ya, nos ke hasi algo leuk, algo great y nos a hasi e seis eventonan aki cual mayor tur tres, tur seis ta e multisport cu ta cay bao triatlon. Kico ta e meta tras di e e proposicion, tras di e proyectonan cu bo ta bezig cune? Wel, e meta ta en generalmente pa stimula deporte y pa asina y manera bo ta wak riba e schedule tambe, e schema cu nos tin, e calender di Sports for You, nos ta enfoca hopi riba kids. Ya, manera semper mi a bisa, ami semper ta kere den bo fundeshi ta bo muchanan, pa asina nan por lanta, ora bo lanta e fundeshi pa nan ta fuerte y y y y ya, nan tin un miho lifestyle pa nan pa nan mes, no? Tende, bo ta hayando hopi reaccion di e muchanan? Sí, tin hopi reaccion. Mi ta kere den dianan ki ku nos a bai saka nos promocionnan, nos e flyernan, e paketenan ku nos tin, nos a bai haya mas reaccion. I nos a bezig ku algun kosnan logisticamente pa asina por amplia nos reach tambe na esunnan mas leu di nos, di nos facilidadnan, pa asina por ta esnan mas cerca. Nos ta bezig ku un bus enanan, dus nos ta wak kiko nos por hasi i Bo mesa, e tempo ta short, ami mes no por hasi tur kos, jammer genoeg, dus nos a bes awor si nos por haña un hende pa kore bus riba sierto dianan pa asina nos tin mas mucha i asina mas mucha tambe ta envolvi den deporte. Ta intencion pa bo bin dje pa dilanti ku kada aña ku diferente actividad? Bon, e aña aki, ku e dies aña nos a disidí hasi esaki. Mi ta kere despues, asina ku e eventonan kaba, nos ta bai evaluá huntu ku bestür, pa asina wak kon el a bai i si ta posibilidat pa bai sigui. I sigur sigur plaka ta hunga un ròl. E sponsornan ta un tiki struf, ta bai un tiki slow. Tin algun si a reach out i ta man habrí, pero Nos tin seis evento, dus ta hopi evento, dus mi ta spera ku esunnan ku e sponsornan ku ta skuchando ku wak e kalendario aki i ku ta wak nos programa, spera por reach out serka nos, nan por semper por aserka Sports for You. Pa kalke donation of pa kiko ta ku nan por duna i nos ta agradesido na esunnan ku si a habri man kaba, sigur sigur tin algun ku a habri man di bia pa nos i i esei ta great pa wak pero ainda nos falta por lo menos un tres evento ku mester di support. Bo sa nos a ripara ku e core di di Sports for You ta triatlon i bo ta trahando bewust tambe den e direkshon ei pasobra nos a ripara kon bo ta preparando e muchanan for di chikito Pa dado momento nan bira un triatleta, ki reakshon bo ta hañando di e muchanan? Wel, mi tin di bisa, ya, nos ta konosí komo triatlon, pero mi tin ku bisa ku Sports for You ta miembro di Aruba Aquatics Federation, nos ta miembro di Aruba Athletic Federation, nos ta miembro di Aruba Wieler Bond i nos ta miembro di Aruba Triathlon Bond. Dus nos ta partisipá na landamento, kompetensia di landamento, na kompetensia di siklismo, na koremento i triatlon. Dus en prinsipe, ya, nos ta un triatlon, pero nos tin atletanan aktualmente ku ta hasiendo landamento so, nos tin atletanan di koremento so i nos tin atletanan di siklismo so. I nos tin mayoria di nos atleta ku ta hasi tur tres tambe huntu i apart. I mi tin ku bisa ku Wak, mucha gusta e variedat i mi ta ripara e variedat un gana un ròl ku nan lo kier pakiko nan ke partisipá tambe na e trainingnan di nos pasobra si nan por kis den ki aktividat nan por train. Dus train i kompetí i atrobe nos no ta un team ku ta preshoná pa ta e mihó di biaha òf bisa si bo mester ta bon. No, nos ta pone bo kompetí pa bo mes por wak unda bo ta i despues di un dos aña ku bo ta kompetí bo ta wak mehorashon tambe. Dus esei ta great pa wak den e muchanan ku nan ta wak ku nan ta mehorá. Tin mi tin mucha ku ta bin korementu so ku mi pero nan ta afiliá un otro klup di di landamentu òf klup di siklismo. Esei tambe por paso ya nos ta wèlkòm tur hende i i nos tin tres diferente tipo di deporte ta entrená ku e muchanan. Wow, pero basically tur ta core di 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 triatlon. Y prome cu nos sigui cu Glennon, laga nos bay un time out cortico asina aki. Ora nos bin back nos ta conversando mas cu Glennon Aids di Sports for You. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, kambiando bida. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Glennon Ace di Sports for You. Glennon, Kiko, kiko, no, nos papia kaba di sey, kiko indusi bo ku bo a bin ku tantu aktividat, spesialmente pa boso dies aña. Bo hasi algu otro èkstra tambe riba esei? Wèl, e aña aki nos ta tin e, si mi mag di elaborá un tiki riba e Super Kids, nos ta bai tin un seri di tres, kual ta e Aquathlon, ta bai tin e duatlon i un triatlon di dje. Nos ta hasi asina pa asina e muchanan haya chèns di purba di tur tres un tiki. I pa e Super Kids, si bo partisipá na tur tres ta bai tin un premio speshal pa esunnan ku partisipá na tur tres e Super Kids Seriesnan i ta bai tin premio pa kada pa kada un di e eventonan apart. I tambe nos ta bai bin ku un pakete speshal pa e mayornan di tres luna largo ku training i e kareranan inkluí. Dus bo bo ta paga pa tres luna i esei ta inkluí training den durante kuater biaha pa siman i tambe inkluí e kareranan. Asina bo yu por haya mihó guia i asina. Den e tres lunanan ei purba un otro sport, pasobra esei tambe ta importante no, pasobra tin bia bo tine di un sport pero ta importante pa nan por tin diferente purba diferente sport pa asina motorico tambe nan desaroya mas miho y tambe tin otro abilidadnan motorico y deportivo no. Anto esei ta e locual nos ke reach cune cu e Super Kids Series y pa asina tambe duna mas mucha chens na yega na e deporte. Bo bo miembronan, nan e pone esei bo direk miembronan di direktiva, el a krese? Sí, danki Dios, el a krese. Nos tin, ainda nos tin un spot habrí sí, dus si hende ta interesá den Sports for You i ke join nos, bo ta wèlkòm. Sí, el a krese, nos tin diferente hende, nos tin Naomi Vrolijk, nos tin Kim Gobert, nos tin mi persona i tambe nos tin Roxanne. I nos, ya, nos ta kuater. Nos tin bista riba un kabenanan èkstra, pero bo mester sa, bo tin, ta tur hende yega drenta bestuur zomaar, pero tambe nos tin, nos tin mi kasá tambe ta yuda den background, nos tin e coachnan, Chesby, Albi, i nos tin asina tambe nos tin e coaching staff ku hopi biaha mi ta bai saka nan pa nan inputs tambe, nan advies, pa asina nos por hasi semper tur kos mas mihó ku posibel. Tremendo. Ma nos tin entendí bo bai afó, bo bai den exterior, si mi ta bo bai Spaña pa upgrading. Konta nos kon esaki bai. Sí, ku e proyekto di Erasmus Plus via skol na mi na mi trabou na Sint Dominicus College nos a bai Spaña Madrid pa un siman i nos a hasi interkambio na al dos skol. Nos a bai Margaret i nos a bai La Constitucion. Esaki ta en konekshon ami a bai plus mas kolega di klas tambe a bai, asina nos ta wak kon nan ta traha, kon nan ta manage skol, kiko ta e diferensianan, kiko nos tin similar, kiko nos hasi bon kaba ku nos a wak ku nan por hasi bon tambe, dus nos ta duna nan tips kon nos ta hasi kos na Aruba tambe i nan ta nos ta koy kosnan kon nan ta hasi nan kosnan na e bounan ku nos lo por mehora na Aruba. Dus e ta un enseñansa di práktiko i bo ta siña hopi, bo ta wak ku nan tambe tin e mesun problemanan ku nos, i oheran tin un tiki otro problema, kon nan a solushoné i wak si e lo ta traha pa Aruba. Dus esei ta hopi importante pa desaroyo personal i desaroyo di maneho, pa asina bo tin mihó bista i e tipi di interkambionan aki tambe duna bo motivashon pa bin bèk, ey bo sa mi ta hasiendo bon, ma wak kiko mi por hasi mihó. Dus duna bo motivashon pa ora bo bin bèk bo pais pa asina sigui pusha i sigui hasi kiko bo ta hasiendo. Tremendo. Televidente, wow! Nos amigo kinan para keto. El a sigui desaroyá su mes pasobra ku e ta kere den loke e ta hasi. E ta, as a matter of fact, su kurason ta hinká den loke e ta hasiendo. P'esei mi amigo Glennon Nates akinan ta ta mustrando di ta un di e lidernan ku nos tin sigur sigur bou di nos hubentut aki na Aruba. Glennon, danki pa ta ku nos awe. Hopi éksito. Nos ta keda pendiente di tur bo aktividat ku bo ta tin e aña akinan. Konta ku nos semper. Thank you.